Alicja. Nic ja. Ja go przecież kochałam. Tak go kochałam. Przez całe 5 lat. Przez cały ten czas. Czy jego kochałam, czy tylko swoją złość? Jego. Jego! Przecież kłamie, że kochałam tylko swoją złość, a nie jego. Mitya. Miałam wtedy 17 lat. A on był dla mnie taki dobry. Taki wesoły. Piosenki mi śpiewał. A może mi się tylko taki wydał? Byłam przecież taka głupia. A teraz, Boże wielki, to wcale nie ten sam. I nawet na twarzy zupełnie nie ten sam. Nawet go nie poznałam. Jechałam tu i myślałam przez całą drogę, jak go spotkam, to co mu powiem, jak będziemy na siebie patrzeć. Dusza mi zamierała, a on mnie nagle jakby kubłem pomyj oblał. Mitya, kochani, stój, nie odchodź. Chcę ci coś powiedzieć. Powiedz mi, kogo ja kocham? Kocham tu jednego człowieka. Powiedz mi, który to? No który? Wszedł tu niedawno jeden. Mój sokół. I serce mi od razu zamarło. Ty głupia, od kogo ty kochasz? Tak mi od razu szepnęło serce. Wszedłeś tylko i wszystko zrobiło się jaśniejsze. Czego on się boi? Myślę sobie, boś stchórzył. Naprawdę stchórzył. Nawet głosu nie mogłeś dobyć. Przecież nie ich się zląkł. Myślę sobie, czy ty możesz się kogo lękać? To mnie się boi. Tylko mnie. Mitya, Mitya, jak mogłam myśleć, że kocham innego, a nie ciebie? Wybaczysz mi? Wybaczysz czy nie? Kochasz? Kochasz? A czy wybaczysz mi, że cię dręczyłam? Przecież ze złości wszystkim wam dokuczałam. Ze złości umyślnie twojego staruszka do szaleństwa doprowadziłam. Pamiętasz, jakiś u mnie raz był i kieliszek stłukł? Zapamiętałam to sobie i dzisiaj też stłukłam kieliszek, piłam za swoje podłe serce. Mitya, sokole mój, dlaczego mnie nie całujesz? Raz pocałowałeś i dosyć, patrzysz tylko, na mnie słuchasz. Po co mnie słuchasz? Całuj mnie, całuj mocno, jak kochać to kochać. Niewolnicą twoją teraz będę, niewolnicą na całe życie. Całuj mnie, zbij mnie, dręcz, wyrządź mi co złego. Ach, naprawdę trzeba mnie dręczyć. Zaczekaj, czekaj! Potem! Nie chcę tak! Idź sobie! Mitya! Pójdę teraz wina się napić. Pijana będę tańczyć! Tak chcę!